Txhob qab tiag tiag. Tus no yog nab lawm, nyob saum txaj lawm. Nab loj tiag tiag. Nyob saum txaj lawm. Ub, yig los txog lub koj pom qhov na. Nab loj tshaj plaws li yog. Ua li cas li lawv nyob saum txaj, txaij nraug zees xwb. Twb tsis pom ne, txaij nraug zees. Sawv daws nrog saib na. Tsoom saib sawv daws na. Loj tiag tiag, txaij zees xwb na. Sawv daws npaj saib saib na. Loj tiag tiag, loj heev lawm. Loj thib ib, loj tshaj plaws li. Loj heev lawm. Loj nkaus caj npab nkaus tus nab txaij, tus nab dab tsi, npaj saib lawm, lawv tab tom xyoo na. Tab tom xyoo seb xyoo tus nab cas na. Npaj na, lawv thauj tawm los na. Tiag li, txaus tshaj plaws li. Yuav ua ib xyoo lawm lauj, npaj saib na. Nab txaij loj tshaj plaws lawm. Loj tiag. Nab loj tshaj plaws li. Tsoom saib sawv daws na. Tsoom saib sawv daws na, nab loj tshaj plaws na. Nyob saum txaj na. Npaj na. Tus niam tsev los kho txaj ces los kho chaw ces pom nyob saum txaj loj loj tiag tiag li lawm, txaij nraug zees xwb lawm. Thaum lub hnab no, thaum lub hnab no loj loj rau tom no. Swb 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 no los poob hauv ces. Kuv hais tias, yog kuv tias muab Loj tiag tiag, ua kom ti ti thiab. Txaij nraug zees xwb lauj. Tsoom saib sawv daws, nej sawv daws saib nawb. Ib pliag peb mam xav phaj tus niam tsev no seb ho npaum li cas li cas nawb, loj tiag tiag nawb. Loj tiag tiag li lauj. Nyob hauv tsev, lub tsev no. Tus niam los kho chaw na ces nws nyob saum lub txaj na, sawv daws saib na, loj tiag tiag. Tsis tau ntaus li, loj tiag tiag li, tsis tau ntaus li os. Loj tshaj plaws li. Ntshai heev, loj tiag tiag li. Neeg ces coob tshaj plaws li, sawv daws tuaj saib tus nab no. Cia lawm, txav deb puas. Tsis ntshai tuav mus tau. Koj kub, koj kub twb tsis ntshai no. Tuav mus taub hau ces coob npaum no sawv daws tuaj saib tus nab no xwb. Coob tshaj plaws. Txaij nraug zees xwb. Loj tiag tiag li. Loj tshaj plaws, tsuag tsuag kua, txav tsuag tsuag kua lawm. Loj tiag tiag. cug hnab tsab lawm, loj tiag tiag lawm tus nab na. Nyob hauv tsev lawm. Tus no keej tshaj plaws lawm, tus no tawv tiag tiag lawm tus no. Coob npaum no tus no ib leeg pij kab thos xwb lawm. Tso tus tog tus ntej lawm. Loj tiag tiag lawm. Koj tos kom hauv koj nkaum tas hauv koj los tso plhuav ces khi nkaus koj. Luaj pem lam hu tuaj twb. No lawm xwb na, muab kaw lawm hnab no lawm na, loj yam sawv daws, sawv daws los pom daim khiv no lawm txhob khiv na, saib kom tag nrho thiaj pom qhov zoo saib na. Txawm muab ncaws hlo ces tus niag loj loj txaij nrug no ces kuv ntshai ntshai ntshai. Kuv mus nkawd tuaj muab ncaws hlo ces tib pawg nploos ntxias ces kuv ntshai ntshai kuv mus nkaum tod. Yog tias me nyuam yaus los ces yeej tom tuag lawm. Es koj pab yawg pam nyob pw saud los? Kuv mus yawg pam pom tib yam lub caj npab no tib vog ces kuv txawm dhia mus hu nkawd, kuv ntshai kuv tsis xyab cia li. Es koj pab kho chaw los yog cas koj ho pom? Laj kuv mus tsom iav es kuv ncaws tsam nas muab nkawd cov txaj chaw tom no. Ces tes yog ua cas ua siab cas kuv tsaws zaub tsaws mov tas kuv txawm sawv tsees los tsom iav no kuv cia los ncaws no ces hnub no kuv cia lob nra los tsev no ces ntshe yog ua no ces kuv thiaj xav li cas ces kuv cia hais tias tsis muaj nyiaj ces yuav lob nra los. Pw teb ntev kuv niam twb yog ua muaj fais tau, yeej tsis tau pom ib zaug no. Txhia zaus pom ib ob zaug tab sis me xwb tab sis mas yog nws tsis muaj li cas nws yeej tsis los li. Zoo siab na, zoo siab uas nws kuj tham qhia me ntsis no yom. Tus no yog tus uas niam tsev nyob ub no nws los pom kiag na, nws los tsom iav no ces nws los pom nyob saum txaj na. Ces nws mam hu ces mam sawv daws tuaj pab ntes tau na, zoo siab uas kuj sawv daws ntes tau thiab. Txhia kuv twb hais tias tom uas txhia kuv pom ib niag na.